Moi la chutney la cap banai thakia toh khotom hoi jaise. Tai duita mangise, etu karne banai na khotom hoi jaise. Etu black color ase. Duita bi design eke ase, hoile bi color hi alag. Aro etu toh grey color. Tai la khotom hoi jaise. Tai bi age din pra mangi ase, hoile bi tai la banabole napari na thaki jaise, toh khotom hoi jaise, aji loi jai na tai ke di dibo. Tai toh moikhan la ghor neighbor ase. Moikhan la ghor neighbor ase, toh ne piche te, olop piche te loi jai na tai ke di dibo, etu tai la khotom hoi jaise. Aro etu ekjon, etu bi ekjon moi la Facebook la followers ekjon ase. Tai bi poila pra mangi ase, toh ne tai la bi khotom hoi jaise. Etu black color. Etu hoise koile toh, etu la design hoise koile toh mota bi maiki bi pare. Aro etu hoise koile toh yate ena X banai di na etu karne. Etu toh mota khan olop dikdar hoi jai chulabole. Moi ena chutu mutu khan toh kunba manu la toh banai di ase, hoile bi dangor khan toh kun la bi banabole napara hoise. Next year hi nohoile. Toh next year pra dangor khan toh manu dangor saman mangia khan toh moi next year pra banai dibo. Aro etia chutu mutu ekjon duijon la banai dibo. Ena hoina this year toh aro nabanabo, next year hi nohoile moi duijon la toh complete kuri dishe. Etia ekjon duijon la aro banabo. Etu piche te next year, next year bi next month hi hoi jaise ahibole. Next month hi hoi jaise punchibole toh. Etu karne moi next year pra, next month pra apni khan la banai dibo de.